ti ka rak hmanhmawh deuh ih, ti hi khal in rak ngaithiam uhla, lungawi um zet ding nia, ṭangṭhatnak hla in famkim zet zo ih Pathian hna kan ṭuannak le hnaṭuantu pawl ih an rak tuarnak le an pek awknak famkim zetin hla Pathian ṭangṭhatnak ah kan hmang ṭheh zo ih, khua pakhat ahcun pakhat nu sermon an pek hi a rung ding ih, ziang aw sermon ding ti Bible van siar sal ih, to sal ih, ai, ziang ti sawn sermon lo ding maw ti, a famkim thluh zo si a ti. Tu kha ka rak ding hmanhmawh le vei hnihnak si kei cu. I lungawi um zet ti ni ah, ENM Sunday, Mission Sunday ni ah caan in vo ih, mission lam ih ṭuanvo neitu nan zate par khalah tampi lungawinak ka nei ti khal kha lungawi thu ka run sim duh. Ih cu lawngah si lo, tuini ra suaktu, ka dai lakah Pathian ṭhangṭhat ding ih ra suaktu nan zate par khalah tampi ka lungawi ti khal kha lungawi thu ka run sim ih, ra suaktu kan zate nunnak ah kan Pathian in thar in thluasuahnak in pek sak hram seh. Ih cumi rualrual in, ka thin nuam lo zet ih mission kan pehpar aw in kan dungah tawite pakhat ka rak siar ta ih kan dungzar ah tlawngkai ni li maw ni nga so cun ah ih keimah le keimah kha ka hmuh fiang sinsin ih mission hin thlah asilole ṭuan, hnaṭuannak pakhat thil tuah taktakmi thil a si tikah hin khi, aw, kan nunnak ah hin hi tuini tiang Pathian hmaiah ka sual ihsin siseh, tling lo zetin Pathian, ziang ka ti ke, kawhhran upa maw Pathian in in ret ih, kan rak ṭuannak ah hin ka lawng ka rak ṭong ih, hitin ṭha ding tiin ka rak rel ih, keimah ka tel thei lo ih, ka relnak ah keimah ka tuah thei lo ti ka hmuh tikah hin ih, ka thin nuam lo zet. Tuini caan khalah Pathian hmai le mipi hmai, nan zate ra suaktu hmaiah ih ngaithiam ka run dil. Ih ka hmuh fiangmi sal pakhat mi cu kum 2017 tu zarh, tu thla hnih lawng meeting kan to lai ih, tonak caan hi a um lai kan dam ahcun, thiang a lawh hrih lo ahcun, cunah ka rel dingmi hi keimah ka pok ke maw, keimah te ka tel thei ke maw, ka relmi parah hin hi timi hi ka hmu fiang aw ih, aw, Bawipa caan um lai pa ka ti, ka thin lehlam ahcun ka thin ka riahsiat rualrual in hi ka thin a nuam ko. Kan tuah thei lo dingmi, kan tel thei lo dingmi parah thu kan relmi hi hruaitu dinhmun in siseh, mission hnaṭuannak pakhat in siseh, thil cang thei lomi si. Kan fale in siseh, kan kaihhruaimi in siseh, zohṭhim tlak pakhat hman kan si lo si ti hi kan nunnak ah ka hmu fiang ih, tuini ah Pathian in a thar in kan nunnak ah ih in zirhsuahmi si ti khal kha ka run sim duh. Ih Baibal Ca Thianghlim kan run siar ṭheh zo ih, ih kan tikcaan ziangkim hi Pathian kut ah kan hlan ta ke. Pa Pathian, kan lungawi tuini ah kei na sal misual santlai lo na pulpit tlang thianghlim ah a dinnak caan ṭha in pek par lungawi thu ka lo sim a si. Pathian, tuisun ni ih Bawipa ra suaktu na mi na fa zate nunnak ah simtu na fapa kei ka nunnak siseh, ngaitu kan zate nunnak khalah Bawipa thar in Bawipa Thlarau Thianghlim nangin Bawipa in sim sal awla na sunlawinak ih hmang thiamtu le hmang suaktu kan si theinak ding khalah le Bawipa in peknak fiangtu kan si theinak ding khalah Thlarau Thianghlim thar in zirh hram aw. Ziangkim na kut ah lo hlan le lungawi thu sim thla cam Pa Pathian. Amen. Mission ah hin hi caan tampi kan saya pawl khal in rak sim zo ih, cun hmun dang ah tampi nan thei zo ding ih, ka hnak hman in mission thuhla thei sawn nan si men ding. Ih hitawk kan bulletin kan zoh asile kan kawhhran in mission department in theitawk in hna an ṭuan ih, ih a fiang zet ih hitawk ah hin hi CBNA Chin ah minung pathum an thlah ih, MKP ah minung pahnih, panga kan thlah thei. Ih kan minung mipum ruah in cun a tam aw mal ti cu simrel ṭul lo ih, hmailam caan khalah Pathian in damnak in pek ding kan thlah mi aw thei ko ding. Ih himi kan thlah ih ruah hin hi kan kawhhran in miatnak um ke maw, kan kawhhran in teh hlawknak kan nei maw timi hi minung tampi kan ruat men ding. Ih asinain mission timi a rung din ihsin hi kan ṭuanvo tumpi kan nei. Kawhhran khal in mission department kan neih nunu ihsin ṭuan ding, thlah ding timi kan ṭuanvo a si. Tuini ah Pathian rinsannak in hizat kan thlah hi Pathian hnenah lungawi thu sim cawk lo si. Kan minung sinak lamah kan innsang bulpak in kan thlah thei lo nain kan zaten kan ṭangkhawm i Pathian ram hrangah thlarau lo kaihnak ah a tlubami pawl tundinnak ah tiin minung hi zat kan thlah thei ding awi um zet. Pathian thluasuah, Pathian zaangfahnak a si. Hmailam caan khalah Pathian in hi nakin thlah thei sinsin in thluasuah in pe ding khal ruahsannak ka nei, nan nei cio ding ti khal ka zum. Kan umnak ram, America ram kan thei zo vekin hlanah missionary rak thlah tampi kan si. Nasa takin mission rak ṭuantu an si. An ṭuannak ruangah an ram a ṭhangso i an te le fa tiangin thluasuah an dong. Asinain mission an run dong dah vivo tikah hin hi kan ram dinhmun cu kan thei ve si ko. Kan tla cu kan tla sia buang lo kei, Pathian in in zaangfah ko ding i. I ti duhmi sawn kha cu kan thlah thei sin a sin a si le cu kanmah kan pok thei lo nain kan sumpai in hna kan ṭuanter taktak, mission department kan nei hnu hna kan ṭuan taktak a si cun Pathian in kan kawhhran hi tu hnakin hi zat in thluasuah zo i liam lo hnak hmanh in thluasuah sinsin lai ding. Ziangahtile kawhhran dang zoh ṭheu la, kawhhran pakhat kei cu ka rak zoh ker ki i an kawhhran hi minung dan ah von tahthim ahcun, minung dan ah zoh ahcun cun a ti phamol te. Asinain an cak zet, an lungawi zet. I ziang ruah si ti le mission hi nasa takin mission an rak thlah. Mission hnaṭuannak an thlah thei tak an si. Cumi cu a hmin ka rel cuang lo ding. Nanmah ten rak zingzoi ve uhla nan thei ko ding. Ka ti, ka sim duhmi sawn cu kan kawhhran khal tuini ah hi zat Pathian in thlah theinak caan in pek i hi zat in mission department pawl i rorelnak in Pathian in hmang i hi zat in an thlah i Pathian in in zaangfah i hi nakin a let kan thlah sinsin a si le kan kawhhran hin kan fale siseh, kan kawhhran Pathian kan thangṭhatnak Thlarau Thianghlim kan kawhhran ah hin a let in a cak lai ding ti hi tuini ah kei cun ka zum. Ziangahtile a rak ṭuantu pawl nunnak le an kawhhran kan zoh tikah hin Pathian a thlau thla lo lawlaw. Thlarau lo kaihnak ah hin Pathian in hmang duh zet. Tuini tui caan ah Baibal Ca Thianghlim kan siar zo, Pathian in a Fapa neihsun a pek. Pa Pathian in a mission a thlahmi hi a lak lo. Kan i mission kan thlahmi khal hi a lak lo ding. Tuini ah Chin Ruan i kan thlahmi siseh, NKP lam kan thlahmi siseh, a ziangmaw cin ah mi tampi in hlawknak an rak co ding i rundamnak an rak co ding. Cui mission thlahmi Pa Pathian in Fapa Jesuh a run thlahmi hi tuini ah leilung tlun mi zapi hrangah a zumtu pawl kha a rundam kan co kho. A lak lo lawlaw. I Saikhua kan um lai ah kan i inn veng i inn netami kan si, inn tawmi khuataw kan ti kei cu. Cumi si kan hnaṭuannak, ka pa i hnaṭuannak kha pehpar in kha a remcang bik ah cang, nufa inn cawmnak in i tidai hernak in khi khitin fangrialnak a tuah i cutin i Pathian zaangfahnak cutin khuasa kan si hi. Ca kan kut ka te hi kan khua dinhmun ah cun cun lo nei kau le mi nei nung an si. I ziangte rak tuah ti le kan tleirawl te lai si, ka cing ner lo fang ka dak te deuh lai, kum 10, kum 8, kum 9, kum 10 hrawng ka si ding. Cumi si CCOC san lai ah khan kha CCOC an rak thlah, kan khua si hi an thlah thei lo, anmah lawng an thlah thei. I CCOC palai khan rak thlah thei, annih kha an rak support thei. I fang zuar ding tla an nei lo te thawn an si tikah. Cu tikah hin hi Pathian in thluasuah a pek zet. Tuini tiang i ka van ruat sal le khi, aw, a va mak ngai ve tin i ka nunnak ah hin i thazaang ka ngah zet ṭheu. I hlan ah tla biak ṭha pa nih rak sim zo i Pathian hnaṭuan, theitawk hnaṭuannak peknak in a rak suah timi hi an innsungsang nunnak in tla in rak sim zo kan thei lai ding ka zum. Cumi an nun, an innsungsang a hung suahmi cu an ar khal le a pung deuh mak ngaingai. Ar rawl an von pek i fang le an nei tam tikah cu an lawk ṭhuai ṭheu men i tin an von seh men fang hum khi. Ar rawl a lo an inn ah khi mak lo lo an ar neih khi. Cu tlukin khi an ar a pung. Cu ṭheh hnu ah an caw, an ṭilva an runmi an caw khi a pung zet zo, cawpi pakhat lawng an nei i fa an nei i khami in fa rawn nei sin i a kum hi Pathian dah kan cu kum 3 kum 4 5 hi rei lo cu maw? Tu USA kan thlennak hmun hi rei lo cu. I a pung zet zo an caw in hi khat tho in caw an nei. Mak ngaingai. Aw, ka ruat tui tiang ka ruat salmi cu hi Pathian hna an ṭuannak hi a va lak lo ve. I minung lamah an lungawi lo hmanh si lo. Lei tlun dan in lei thluasuah an dong. Cun tuni ah ka sim duhmi sawn cu, tui caan ah mission department pawl ih rorelnak sin himi mission an thlahmi hin a lak lo ding. Kan kawhhran khalah nikhat hnu nikhat ka tui ah lawng hman si loin kan te le fa tiang ah hin Pathian in thluasuah in pe ding. Hi hnak ih kan thlah sinsin thei si le thlarau lamah kan ṭulsannak zawn ah Bawipa in thluasuah in pe lai ding. An innsungsang kan tuah, an innsungsang anmah an lungawi lawng an tawk lo. An neih an siah Pathian in thluasuah a pek ih, caw ar a pung ih hlei ah a mak zetmi pakhat cu kan khua khi kawpi suak zet cu hlan ahcun khi hmun dang Pingkhung tivek khi Cicai khatlam tivek pawl khi kawpi tivek khi ṭha ciamco thei lo. Saikhuai kawpi suahnak ti LB Baptist lam khin thlacamnak ti ṭheu. Kan awmi zet kan i kawpi hlum khi. Cutluk in khi hlan ah kawpi hlum rak awmi. Kan awmi lio ih pang kawpi khi a par khi kan awmi lem lo. Kawpi hlum khi ṭha thei zet. Cumi lai lak khalah annih khi pang kawpi an cin an awmi thei cu. Mi awmi thei lonak khalah. Kan ti duhmi sawn cu Pathian in cutluk in khi luang liam in thluasuah a pek. Ih tuihsun tuini caan khalah kan i CCBC kawhhran hin tui kan ṭuanmi sunte hin Pathian in in lakter siang lo ding, in hminsinsak ding. Tuini ah mission department hrang ih caan a peknak, mission sum le pai hrang ih caan a peknak, khong ih caan a peknak siseh, na ṭuan ṭenṭonak siseh, ṭuanvo neitu pawl. Cun member kan zate mission hrangah kan ti ih fangkhat fanghnih a piang ih kan pekmi khal siseh, siang zet le kan neih sunte kan ti thei tawk kan pekmi hi Pathian in lakter lo ding. Nikhat ni ah tuini tiang thluasuah in petu Pathian a si. Hmailam caan khal in pe sinsin ding. Kan fale tiangah siseh, Pathian in in hminsinsak ding ti khal kha tuini ah ka run sawm aw duh. Pathian in a Fapa neihsun in pekmi mission a run thlahmi hi a lak lo lawlaw. Cuih mission kan thlahmi kha a lak lo lawlaw. Nikhat ni ah cuih a rah suah cu nehhnu a lungawitu sinah aw CCBC tin an theih lo hmanah CBNA in mission an ṭuanmi hi tuini a rah kan co a si. Kan kawhhran hi zat, rundamtu hi zat an um a si ti hi nikhat ni ah thawmvang kan thei leh ko ding. Tuini ah Pa Pathian in a Fapa neihsun Jesuh Khrih a run thlahmi hi vancungmi pawl rundam kan comi hi mi pakhat an pianthar a si le lungawi sopar in ziangtluk an lungawi ding vancungmi pawl. Kan saya pawl siseh, sum le pai in siseh, kan ṭuannak zawn tiah khin khi mi pakhat pahnih an pianthar hmanah kan lungawi tuk cu maw? Fapa Jesuh Khrih a run pekmi ih leilung tlun misual pawl, zo vek misual khal sisehla, a rundamnak cohlang Pa Pathian, Jesuh Khrih Bawipa ka Pathian cu i rundamtu si ti a co ngahtu pawl nunnak an run co ngah a si cun vancungmi pawl cu an sa an beng tuah lo ding ka zum. Pa Pathian ih ṭuanvo, a ṭuanvo a va famkim em. Tuini ti caan ah kawhhran sungah kan pek awk theinak zawn tete ah na pek theinak hi na sir aw lamlam lo ding. Nangmah le na pek awknak parah na lungawinak cu khat ding. Tuizing tawk kan din ihsin ka van hmuh fiangmi cu minung kan mal caan siseh, kan tam caan siseh, piangan a keel tein hla in hruai ih, solfa run vai pial tein hla in hruai. Minung sinak ah, minung mal caan ah, mal thleng thli te ti van ti khi cu a har ve zat ding ka zum. Asinain a pek awknak amah le Pathian karlak, Pathian ih thluasuah a pekmi le ṭuanvo a pekmi parah ih dingfelnak thawn rinum zetin hna a ṭuanmi parah Pathian le amah karlak awk a si. Tuihsun tuini caan ah hi mission pawl kannih in kan ṭuan kan feh thei lo nain paisa fangkhat fanghnih te kan neihmi siseh, kan thlacamnak siseh, zan khat te, vei khat te thlacamnak kan telmi siseh, a sunglawi tuk. Daithlang lo kan ṭuan sinsin thei uh. Pathian Fapa Jesuh Khrih leilung tlun a thihnak hi a lak lo. Tui ah na mitthli tlaknak kha a lak tuk lo. Thlanhri put thawn hna kan ṭuan rero ih kan ngah sunte ih kanmah hman kan ei siang lomi te kha a lak tuk lo. Tuah kawhhran ṭhangso pawl kan zoh a si le, mission timi hin hnaṭuannak pakhat timi hin, fehnak peknak timi hin a ropi tuk. Ziangtinkim hi kan pek a ṭul. Tuah Korea ram kan zoh ke, kan theih sunte. Yonggi Cho kawhhran pawl, ziangruangah Pathian hi tlazat in thluasuah a pek. Veikhat seminar a pekmi te ka van ngai ngah lai. Kawhhran a rak din tuk lai, ziangtlukin a kawhhran mipi hrang siseh, hi kawhhran ṭhansonak dingah ziangtluk caan a pek. Nikhat ah nazi 6 hrawng hi Bible siarnak thlacamnak in caan rak hmang. Ka ti, ka sim duhmi sawn cu, cutlukin hi a peknak ih ruangah hin tuini tiang a rah, Pathian in a rah suahter ih, cuih cutluk ih caan a peknak, caan a hmannak, Pathian a rawl a ṭahhnawhnak, Pathian in thluasuah a pek ih ṭhangphawknak tuini tiang a thleng. Ih cumi hlei ah, Rangoon ih Tidim tui Kawl in an ih Full Gospel Kawl in Rangoon ah cun caan an hmang ih Sia Mung Tawng, Reverend Tam Suan Hmung an ti. Cumi kha tu lawlaw si ahcun cun Kawl biaknak hiti Kawl ṭong ih service ah hin Rangoon ah cun cun kawhhran tampi kan si, an ih 5000 kimcikte, 5000 deuh thaw an si ko. Cutlukin hi Pathian in thluasuah a pek, Sia U Ti Muan Thun khimi, Niaku Mia tin dawn hna hman in an cak sawn lai. Kan ti duhmi sawn cu an rak thok lai ah a relmi pakhat cu Myauktaung ah kan rak um ih a ti. Cumi lai ah hin hi anih hi AG lam